Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya Adam Kori atau CP Saputra ya. Kali ini saya ingin mencoba narik kedua truk ini, dan ini dibantu dengan kawan saya yang satu namanya ini namanya Mas Bonek dari Pacitan ya, dan ini satu lagi kawan saya Mas Padli dari NTB, Nusa Tenggara Barat, dari Lombok ya. Dan ini orang Pati yang mau video saya. Oke Wi, dari sini Wi. Dari sini, ngam dari sini ya Wi ya. Oke Wi. Jangan sampai goyang-goyang ya. Mau tegak ya Wi, semua mau lihat ya. Sudah? Lepas sendernya sudah nih? Mana orangnya tak nampak? Ini ya? Woi, buat video. Boleh tak boleh? Depan tak kelihatan Jep ya. Silo dengan belakang ya. Yo, ini badak sumbu nih. Yo. Depan lori, terus weh. Atraksi libat. Ini badak sumbu. Sudahi. Kenapa tak kelihatan terus lorinya ya? Berjalan 10 meter. Oke. Sudah berjalan 10 meter. Terima kasih sudah lumayan ya dari sana ke sini, capek juga. Saya ucapin sama teman-teman saya ini, kedua teman saya. Terima kasih banyak ya. 1 kilo, 2 kilo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi.